I will take you to Puerto Rico. There we will smile all day. I'm ready to travel. The faster that we go, the faster we stay. I want to stand in the sun, and we don't need nothing from no one. I picture what I could be. With you I'm not afraid. So please don't leave the light on. Please don't leave the light on. Please don't leave the light on. I will make you the Queen of Egypt. We'll put on a play in our bed. You passed the audition and ready to open. So take the stage. Now we have finally begun, and we don't need nothing from no one. And you are so electric, don't need utilities. So please don't leave the light on. Please don't leave the light on. Please don't leave the light on. And I will reach out and touch. I will reach out and touch something so real. I will reach out and touch. Frans! Frans! Aj sad će čepiti. Čekaj, si pesmi. Daj šuti! I zdravo ljudi si... I zdravo ljudi si ovdje, danas snimamo... Ja, dan. Aj ponovno, aj. Ganča. Pravi gan. Kažem, motherfuckers. Aj, Calvin Klein nam je sponsor. A daj me, oj me. Baš se izdaj se. Sve inače strgat si na metru. Dobro, onda mi daj jedan me. Ne, Daj mi! ne. Snimat video. Dobro. Daj mi... Dobro! Ej, Makni se! ej. Daj makni se da radim svoj intro! I znači... Ne diraj! Ne diraj! Izdajico! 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 Sažite po ovoj, da imaš metak koji. Aj, postavi to natrag. Tako ti je. Kaj je? Aj na riktu. Pa jesam, ajde. A ti si baš glup. Kojeg datuma je moj rođendan? 16.7. 21.7. On je točno ti skrio. U pupak ću te ko ja nemam. Ajde. Ajde. A nije ga ni povuk. Koliko je razlika godine između mene i mog brata? 4. 7. On ima 9 godina. Pupak ću te, majku ti tvoj. Kak je ostane. Koje godine je otvoren moj YouTube kanal? 2011. Čekaj. Ne, 3 godine. To je 13. Što je ta matematika? 2011, ajde. 2012. Koje kažeš na kraju? 2012. 2011. Kaj je bilo? Nema pojma. Okej. Kak peče! Koliko ja imam braća? I sestara. Ti imaš sestru. Imaš 2 brata. Ima 2 brata. Nemaš sestru. Sam malo. Nemaš sestru. Dobre. To!
Znam bolje o ovoj kretenu nego ovoj. Nije, ja sam se... Kad sam rođen. S kim se ja družim? 10.11. 20.29. Pidete pogod. Koji? 12.12. Koji si ti u 12. Da, moj novi bestić. 99. Kad je on u 12. mjesecu rođen? Od uvijek, ja znam kad mi je Slavijan rođen, kad mu niko nije htio doći pa je... Ti si baš sjeća. Ja više neću. Daj kaj hoće? Sve sam naljutio iz osobnih razloga. Daj, ajde! Iz osobnih razloga, ali me nije pozvano. Ajde. Right. Koji mi je najdraži youtuber? 2, 1, PewDiePie. Odite Viktorinu. Ništa Ne, koliko mi brat ima godina? 18. Čekaj, odlučit ću se na 18. Ova dvoje dobivate, ima 19. Se vide Calvin Klein gaće. Ajde. Ajde vi! Zašto nisi pukne, ti si stvarno? Pa zašto sad ne pukneš više? Kaj je, znači to? Znaš kako se ja tog bojim jako? Ne, sad me bojim, sad čekaj. Daj smiri se malo. Daj se smiri, ja neću stvarno tak. Daj, kaj ste takvi Isuse? Daj, ja vama tak nisam radio, makni se. Makni se, ne radi to. Ne, sad, ne. Daj, ne, zašto tak spor? Mogu si već puknut. Rekao si mi da uspori malo. A nemoj usporit, to je bila varka. A kaj tak blizu, ja s tebi dalje? Tak. Nema me pupa ga. Daj, nemoj, daj. Ne mogu te pogodit kad se mičeš. Dobro, ajde više. Joj. A mogu si Pa daj, ne seri. Ja neću Evo sad ću čim. Daj, kaj nešto Jel snima? Ti si retardiran. Nema mesta. Ne, deći. Jel snimaš ti? Ja neću, ja Da. On je retardiran, ti si A baš si retardiran. spalja. Ti si majke mi Sad daj, retardiran u daj. glavu. Ček, to nije pola. Koji su mi najdraži glumica i glum? Jennifer Lopez. Dobro, aj sad ti. Kako ja nisam znao kako se ženska zove? Boli me briga, gle, nije Jennifer Lopez. Zašto potroši 2 sata na me? Daj, gle, mičeš Pa kaj mi čekaj, se. zašto nisi Mičeš mi. A zašto? Daj isti! Ja neću, ti si baš nepošten. Daj ne, 20 pusti. Koji mi je najdraži band? Ja jedno znam 5 Seconds sam. Znaš da je dobro kaj tebi ono. 3, Tako što tako blizu. Daj, kaj se ti? Ajde. 4. Kaj malo, čekaj. Kaj radiš? Nismo se tako dogovorili. A daj kaj radiš, ne diraj me. Ko majice. Daj ozmi, ajde ozmi. Daj kaj, znaš, a sad... Daj kaj tak cukaš, nemoj tak cukat, polako. Ovo je bol. Što ti proba? Ozbiljno. Da. Da imaš još meta, kaj mogu ga gađati. Ajde. U moj torbi. Ček, di ti torba? Been counting all your aces, you ain't winning. Your phone book full of numbers, staring names. All them vain decisions keep you jaded. You could have found the one, but you won't change. So aren't you glad to meet me? I think you should, I'll be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good song out of you, time and ticking slow. Yes, you're overdue, aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should, yeah. Aren't you glad to meet me?